Grande Rivière, donc une bière ambrée fabriquée avec 4 orges différents, Pilsen plus 3 orges différents, un peu plus torréfiés. Donc c'est une bière ambrée de fermentation basse qui a une belle rondeur en bouche, qui a un petit côté pain d'épices caramel assez intéressant et qui est une bière de fin de soirée ou d'apéritif.